D pʋʋs n beene saam-biisã fãa gilli sẽn kelg tõnd Burkina Faso la zamaan zẽnse. Lebg n waame la so-kãngã wa d na n goma sã ne miningã goama, d na n goma moore n dɩk sã ne wakat piib, minit piiba la n maan sã ne video kãnga. La minit piigã yaa sẽn na n sɩɩs bõn-yoodmã me sẽn dat tɩ nin-buiid paam n wʋma võore tɩ daad ninga b yetame tɩ nebã wat n dɩka tõnd goama raad ninga n teg n lebga ne moore. Bãmb me sẽn kẽng n tɩ lebgda wã, yaa daad ninga togs yɛng kõta a meng bʋʋm pɩsɩ yãmb sẽn pa wʋmd buudã goama, pa wʋmd nasaarende, yãmb wat n zĩime tɩ nina wata n yɩ tao-tao n tog n wõ video la wõ fota yeta zagla ade yaa Burkina bɛ, yaa ned sẽn pa nong tẽnga, yẽ me sẽn tʋmda yaa tẽngã na sãame. Moorã pʋga b yeelame tɩ togs sɩd n gãan kom a sõs sã ne yag ziri n dɩ togs sɩda n paam sã ne tʋɩ a sõs fo sẽn na n yage tɩ nebã pẽg fo tɩ wa tag n ta taoore tɩ wẽngã wa rɩt fãa gilli. Bũmb sã n wũngd, bũmb sã n wõgd taoor n wat n wõgd vãadẽ n wat n ya sã n maan sã ne wa ziri ya tɩ fãa gill naag taab n zĩ tɩ yɛng tɩ maan ziri a sã n wa ta yaa fãa gill la a rɩta yaa rẽ wã yĩnga la tõnd me sẽn gomda tɩ sã n pa rẽnda na n maana a wãn tɩ tẽng yõkd bugum tɩ fo zĩ tɩ yaa ziri wa n tog n yɩɩd bũmb fãa gill wẽndbã yẽ yaa wa mam yeta bãmb yaa noor rɩɩb la nebã baooda, nebã sẽn baood noor rɩɩbã b yita wakat fãa, bãmb me togsda b na n paam b noorã rɩɩba tɩ tõnd me sẽn dag n miisã ne Burkina miime politik n dag n be Burkina, neb n dag n be ba tɩ a yaa sõma yaa yooko b toog ka be bãmb sãn paamd b noor rɩɩb bala seka bãmba la mam datame tɩ d pa sã ne pʋ-peelem pʋga n yɩ sɩd rãmba wẽng ning sẽn be tõnd nengẽ wã a ka be tõnd wa yagd n dog nasaar dãmba nasaara pa maan tõnd bũmb ye ayo na n yɩ b n yeel yaa noor ka tɛka nasaara pa kis tõnd ye nasaarãmbã meng nonga tõnd ned ka be tõnd wẽngã fãa ya Burkina la bere a pa yit kɩrengã watẽ ayo fãras rãmb pa kis tõndo, fãras rãmb pa zabd ne tõndo, yaa tõnd n zabd ne fãras rãmba. Tõnd n pa tar yella tɩɩm n gẽes sã ne neda n na n dɩk yella n tablge n na n dɩka makr bilf tɩ y gese fãras rãmbã yẽ baa bãmb wa n kis tõnd yaa yɛl n be tɩ pa fãras rãmba n tʋg n da maane tõnd menga tõnd maana toore wa yaa bõe tɩ tõnd pa maane parce que wakat ninga yãmb me n deng n maneg yel-bõonega yãmb sã n maneg yel-bõonega tɩ yãmb wa ges tɩ yel-bãmb malgame la yaa yɛla taab n be t'a yɩɩda yãmb pãnga yãmb tõe n dɩka lame n dogd neb kɩreng rãmba makr la m na n dɩk n togs yãmba dimaasã raare wẽeb n wẽ sã ye sãang n sãam sã ne Nakia Boni. Nakia Boni ya gũrum dãmba tẽng taoore la sãanga sẽn sãama, la sãanga sẽn sãama yaa misr pʋga d yibeoogã pĩnda fa-girã pʋʋsga nin-wẽnsã waame n wa lut sã ne misrã n maan sãang be tɩ limama tol n na maan sã ne yãoore d poor sã ne kiidbã nebã neb ko-yõodo la m saam-biisi yãmb sẽn yã wẽngã sẽn maan woto wã yaa bõe rãmb la nebã rɩk wa no-kẽndre sẽn na n wilgi tɩ wẽng n kɩ tẽnga tɩ tʋg n naag taaba n maan sã ne sũ-sãanga n gat taaba n bao malgre. Mam yẽ yɩ village, mam yaa village neda yaa rẽ la mam ne tẽng dãmbã goama tõnd sẽn pa tʋlg n kẽ taab wʋsga tõnd sẽn da be village n dog n mi kʋʋr kũum sãang sã n sãam sã ne wa zĩiga d yãtame tɩ nin-buiidã fãa gilli, tẽngã fãa gilli, village fãa gilli, nebã fãa gill naada taab n maan sũ-sãanga b sẽn maan sũ-sãanga pa rat n yeele tɩ yaa wa yella la b zot ye la yaa bũmbu wakat me sẽn kɩt tɩ nebã tigim taaba tɩ baa fo ne ned ra tara kongo ne taaba wakat kãng kong kãng satame tõnd tõe n yãa neb menga tɩ yaa neda sẽn da kong ne zaka rãmba tɩ wẽngã sẽn maana t'a yik n kẽng n tɩ pʋʋs zaka rãmba tɩ sugr kell n zĩnd b sʋka yaa woto la tõnd minengu la wẽngã sẽn maan beene wã rẽ yĩnga gouvernement gomame ayo gouvernement pa gom ye gouvernement sĩndame dĩin sã taoor dãmb fãa gilli nebã pa gom ye nebã sĩndame bõe yĩng la nebã sẽn sĩnda kẽer sĩndame tɩ bãmb pa rat n gome tɩ b wa yõg bãmb ye la est ce que nebã kiime bɩ nebã pa ki bɩ tɩ nebã kiime wẽngã maaname bɩ wẽngã pa maane bɩ tɩ wẽngã maaname la yãmb n gomda est ce que yaa tẽngã naab la yãmb kiila ayo tẽngã naab waame n na n sõngdo tɩ wẽngã ra le zĩnd ye bala yaa wẽngã sẽn maanda yĩng la yẽ sẽn wa wã la sẽn wa wã. Tõnd ne yẽ tog n tʋma ne taaba tɩ bũmb ning n pa lebd be tõnd village rãmbã bɩ tõnd rɩk n togsa t'a baoom malge la tõnd sãn be tõnd tẽngã pʋg bɩ tɩ wẽng maande tɩ tõnd yet tɩ na n yeele tɩ b yet tɩ b ra yeel ye la bãmb n yaool n pa malgd wẽnga ye. Est ce que yã wã yaa sõma mi tɩ pa sõma ye? Y kelgdame tɩ wẽngã maan village pʋg bɩ tɩ nacha goni-rãmb yãbda n wʋkd kũdame mumde n ning Facebook tɩ neb be wogdg tẽngã pʋg bɩ t'a Ibrahim Traoré nebã be wogdgo n yi n maan video rãmba n yet tɩ baa fʋɩ pa maan ye tɩ yaa neb n yagde tɩ yaa France rãmba n pa nong Burkina tɩ yaa CEDEAO wa n dat n sãam Burkina. Est ce que yãmb gomd woto wa yaa tɩ village rãmb yãbda village rãmb yaool n min tɩ nasaara pa wa ka wã wẽ bãmbe village rãmb yaool n mi tɩ tʋʋmdã sẽn da maan ka wa bãmb boolame tɩ tẽngã taoor soab sẽn tar tõnd bʋgraada la tar tõnd ligde n zɛɛrdẽ wã n tog n wa sõng village rãmba tɩ b yi nimbãanegã pʋga tɩ bãmb pa wa ye tɩ baa bãmb sẽn ka tõog n wa sõngba baa gedi sẽn looga yik n yãk y delga sẽn wogdgo tɩ b kẽng n tɩg n paam village rãmba n pʋʋsba tõnd wʋmame tɩ wẽng n maan ka yaa tɩ naabã tʋmd yaa tɩ d yik n wa naag yaa n sõng yaa n yãbe tɩ b naagb n sõngba n solg kũ-rãmba village rãmb be be wa b miname tɩ yãmb be wogdga y nan ka paama yella tɩɩm bala kae sãn pa rẽ beeb yĩnga la yãmb basba tɩ kũ-rãmbã meng tɩ gedisã meng be be n pa rat n baab tɩ b tɩ mum kũ-rãmbã ye yãmb pa yãkd soda tɩ b kẽng tɩ sõngb tɩ b tɩ mum ye yaa bãmb n namsb toor be n kẽng n tɩ mum kũ-rãmba. Est ce que nin-bãmb rãmb yaa b na n maana wãn n tʋm ne yãmba nin-bãmb rãmb yaa b na n maana wãn yaa n togs yãmb yaa neb nins n wa n maan b wẽnga minirã n kẽng tɩ be télé wã n maan communiqué wã yeel neba tɩ bũmb sã n be bɩ nebã togse nebã ra yi complice rãmba b sã n yã bʋ nebã togsdame yãmb n pa wat wa noorã wãn la village pʋg beene kẽer meng tara village rãmb réseau sẽn ka be sã n pa bao tãnga n bao tɩɩga n rʋ n bao réseau wã réseau ka ye tɩ b tẽ n débrouiller woto wa paam réseau n bool yãmba tɩ yãmb yetɩ yãmb na n gesame la y wa yãmb pa le wat ye numéro vert sẽn ning be yaa depuis la bʋre yãmb zoe n kẽngame tɩ sõng neda yẽ tɩ boonda yãmb yãmb ning numéro vert mam togsa nebã sɩngrã numéro vert sẽn ninga yaa sẽn rat tɩ yãmb ra rɩk kɩba yãmb kõ tõnd tɩ tõnd gome tɩ nebã wa yetɩ naabã pa tʋmd ye yaa rẽnda la b ning numéro sãn pa pa b ninga numéro wã n na n wa sõng yãmb wã numéro n be tɛka est ce que yãmb boonda b watam la pa wat wɛ la numéro vert sẽn wa ningi seke soda sẽn segl n zĩ tɩ bũmb sã n bool bɩ b tõe n tɩ gese yaa sɩ tɩ neb me n be n boond n yagda la sɩda me yɩɩdame wa bõe tɩ yãmb pa kẽnda pa sõngd b ye yaa yãmb n bo ligd bala n kõ wĩnnaam fɩgsa tɩ b be Facebookã pʋga n yagda n wʋkd sɩl yoodo zab bũmb sã n maan bɩ yãmb leb télé wã n tar montaasa n belgd neba tɩ yãmb kʋʋda gediila tɩ yãmb kʋʋda bõe tɩ gedi ket n kẽnda. Est ce que depuis o tek mam gom ne yãmba gedi se kʋʋda wakat fãa sãn pa koabg n pa kobisi sãn pa koabg n pa kobisi a Ibrahim Traoré n wa tɛka gedi se tõnd n kʋ Burkina a yɩɩda Burkina population fãa la yaa bõe tɩ gedi se pa sate bala bãmb rɩka ziri wa tɩ be télé wa roogẽ wã n yet tɩ yaa sẽn gomda la b rigd naramsa la bãmb pa rat tɩ b rig bãmba tɩ bãmb tɩ kẽng télé wa roogẽ wã parce que mi Burkina neba yama kẽer yama yaa woto kẽer yaa wa robr bal la b tall n wubba yãmb pa na n yeel tɩ gedi tɩ sɩlg n be n tar n ka bʋʋr n pãbd gedi n kʋʋda tɩ gedi se kʋʋd wakat fãa tɩ tõnd village wã be tɩ d boond yãmb tɩ gedi se wa kʋ tõndo n lebg n loog tɩ sɩlga pa wa ye tɩ yãmb wa tɩ be télé roog n maan ne tɩ mam kelgd yãmb wa la tɩ nebã yama pãsg puki sɩlg pa tõnd be n ka bʋʋr n pãbd gedi sẽn kʋʋd yaa tɩ yãmb sã boond bɩ sɩlga pa wat ye yaa sã n wa loog la yãmb tɩgd n yã télé wã tɩ b wilgd yãmb tɩ sɩlga tɩ kʋ woto sɩlga kʋ woto sɩlga kʋ woto tɩ yãmb menga n yaool n wa be be n boonda sɩlga ka wat ye sɩlga rɩkda wakata wãna na kẽng na kɛ bõni sɩlga yaa wakata wãn la rɩkd n kẽng na kɛ bõni tɩ sɩlga yɩ wogdg n kẽng na kɛ bõni a pa baoor 40 minutes ye pa sɩlga pa baoor 40 minutes nan ta na kɛ bõni wa la nin-wẽnsã yãa sã na kɛ bõni n kʋ nebã misrẽ wã n kẽng détachement militaire wã n tɩ kʋ nebã be n lebg n looge a yiibã fãa b sãama sãanga tɩ nebã pa kɛpɩ dĩinã taoor dãmb pa gome nebã pa kɛpɩ yaa b ra gom ye tɩ b yik mosã n tʋlg n malg télé wã tʋlg n maan émission spéciale n na n gom bãmb sẽn neem gɛdiisã m yeela Burkina neba hal ba yaa gɛdiis million la yãmb kʋre tɩ yaa Burkina noaaga la gɛdiisã kʋ mam yãbda noaaga n tɩg mam pa gomd gɛdiisã kʋʋb goame gɛdiisã mam pa miba pa mib zak rãmba m leb n rɩka yãmb makre nebã yamã sãn vaagame n baas zutã tõnd ket n tara yam fo ka tõe n yi n kẽng gõodem yaa. Tɩ b tɩg gõodem yaa fo ne yapa tɩ nin-wẽns tɩ kʋ fo yapa yiib yaa tɩ fo paam nin-wẽnsã bãmb piig n kʋ n lebg n wa ta yir yaa. Est ce que fo sã wa ta yir, fo na sɩngame yetɩ mam kʋla nin-wẽns bãmb piiga kɩdme tɩ gedise kʋʋ tõnd nebã yii la mam me paama b ne-piig n kʋ? Fo yaa yalem la fo yama vaag n basa fo la fo sãn tɩ ta yir n yet fo sɩngrame n yetɩ n yãbda fo yãbda yaa bõe yĩnga yaa fo yapa sẽn ki wa wa tɩ sã n wa ta taoor tɩ nebã yaool n yeel fo tɩ b maana a wãna tɩ fo yet fo me paama b neb n kʋ la yaa fo nebã kũum n pak fo wa. Est ce que fo tõnd tɩ ta yir n yeel village rãmb tɩ b yik n rugl mui tɩ b sɔtɩ gedise kʋʋ yãmb nebã yi la fo me paama bãmb ne piig n kʋ yaa tãm-bet yaa nag-bind n be fo zugẽ la. Donc télé wã roogẽ sẽn maandmã yaa Burkina nebã yamã sẽn zems woto sãn pa télé wã roogẽ wã a ka bũmb meng n pak ned ye. A Ibrahim Traoré da tõnd maana yẽnda bãmb ne gouvernement wã b maan rẽde tõnda nin-buiida tõnd pa tog n kẽ yel-yoodã yõ pʋgẽ la b n wa tɛka pa rẽ la b tar n gaama neba wẽng sã maan fãa yaa wudg n wa télé roogẽ wã n wudg n wa télé roogẽ wã tɩ nebã yaa Wẽnd barka sãn paam gedis n kʋ woto o a ye paama gedis n kʋ, paama gedis n kʋ, paama gedis n kʋ yaa sẽn pa fo neda sã n yaa fo ned la b kʋ yaa kẽng neb nins neb sẽn ki zagsẽ wã yaa to yeelb tɩ b kʋla gedis tuur n geeb na n kelga fo la kẽng neb nins sẽn kibe rãmb zagsẽ wã VDP rãmba, FDR rãmbã n kibe kẽng b zagsẽ wã tɩ est ce que b wʋmda gedis kũum yelle? Est ce que b tara sẽk n get télé? Tõnd na wa zĩime tɩ b ta télé wã tɩ tẽngã tar saabo ned b sã n kʋ neb bala la b wudg wa télé wã sã n kʋ neb la b wudg wa télé wã yã wã tʋʋm sõngo tɩ ministre a Mamadou Sãana yika n na n yeele tɩ gedis sãn tõog n maan attaque rãmbã wʋsgo yaa b sẽn ya hã. Monsieur le ministre, yaa b sẽn ya gedis sẽn ya la sẽn tõog n maan attaque rãmbã tãaba yãmb wa n wa na n ree naamã yaa nebã wã la sẽn ki wa gaskinde ne 61 la sẽn da ki wa tɩ yãmb wa ree naamã ye tɩ yãmb dat reegame parce que ne 61 yaa wʋsgo tɩ yʋʋmd la pʋsʋk loogr poorẽ tɩ wa kẽng tɩ kʋ neb wẽnd-roogẽ n kʋ neb miir pʋga a attaque yooko détachement nebã sẽn ki fãa gilli wẽnda yemmi tɩ yãmb na wa tɩ leb télé wã roog n yetɩ yaa gedise pãng sẽn boola n maan woto wã. Est ce que pãng baa ned n be CP1 pãng sẽn booge yaa neb n pa tog n leb n dag n ki menga yaa neb yaa n wa tee yãmba tɩ yãmb sodaasã tɛɛgb tɩ b lebg n loog yaa rẽ la b yetɩ pãngã boogame la wa tõog n yãnese attaque miiri, attaque église n tɩg n wẽ détachement n lebg n looge tɩ yãmb wa be télé wã roog wã n na n tʋ nin-buiida n yet tɩ yaa bãmba pãng sẽn paoogẽ. M yeelame nika fãa zĩna a tʋʋm maasme neb nins fãa gill sẽn wẽ nu-poaka n yet tɩ tõnd tʋʋ tõndo la b yaam tõndo tõnd yẽ pa zoet tõnd tʋya ye tõnd pa zoet tõnd paoogda ye tõnd pa zoet bũmb ning fãa gill yãmb na n maan tõnd ye la tõndo tõnd paadame tɩ noor rɩɩ pa kɩte tɩ tõnd kisd tẽnga n tɩg n na yãa neda nin-yɛnga sẽn wa tɩ nebã yaood tags rãmbã nebã yaood lampo la bũurã fãa t'a wʋkd n suiidẽ la a basd neba tɩ nebã kiide kelgrame mi n yeela nebã ka ad yalem neb nins yam sẽn vuud tɩ b yalemda waoogẽ tɩ b wubb ne robrã tɩ b wa be ka ya vig-viga mam vidéo rãmbã ka n pa bool ned ka dɛ wala fo yalemda sãn teegd wʋsgo bo zĩig ning b na n tɩ belgd fo tɩ tẽngã tara laafɩ tɩ tẽngã ka laafɩ kẽng neb nins nengẽ sẽn na n yãba rok tẽngr ka n yet tɩ laafɩ ka Burkina t'a Ibrahim Traoré wã maan wẽnga tɩ b saad n gilgd n rɩkd n dog n nasaarãmba yãmb sã wa mik tɩ y pa tõe n kell ka bɩ kẽng be tɩg n naag yalem taabã beene tɩ vu yalemda tɩ bao robrã n kõ la bao yamdã n kõ tɩ wãbd be tɩ yãmb ya rũmsi ka wa fo sã n wakat fo yalemda waoogẽ tɩ mam block fo ka wa mam pa tar sẽk yaa alleluya amen tɩ maama n dat n maan vidéo n tʋ ned mam pa tar sẽk ye mam tʋʋmã waoogame tɩ mam tʋmd la mam wat n goamda. Donc fo sã n wakat fo yalemda waoogẽ mam pa tar sẽka yã sẽn gom ne fo yaa mam sẽn block fo tɩ fo kẽng be tɩ yãmb tɩ maan yalemda yaa beene la paas rãmba yãmb sẽn gʋlsda b yaooda bãmba tɩ b wʋkd rẽ na n suiidẽ la b yaa gadi sõma gadi sõma yaoy lampo wã a nebã ratame yetɩ yãmb da yao lampo ye yãmb sãn yao lampo wã bala ka ne ka ba tɩ zabra saame ee gadi ya a Ibrahim Traoré wu ya baraka ya Burkina baraka ya Burkina baraka tɩ yãmb wʋkdẽ nebã n solgd wakat fãa tɩ village rãmbã tar yigsgu tɩ salaire rãmbã meng pa tõe n yao ye tɩ fonctionnaire rãmbã zĩ tɩ yaood ka ye tɩ police rãmbã kẽere sẽn na n kẽba yaoob ka ye fui-fui ka ye yaa bõe la Ibrahim Traoré wã maane yãmb ne wẽnd tɩ zĩnd n wẽ kalkil a ibe n wa yʋʋmd la pʋsʋka. Yaa bõe la y be maanere sẽn kẽed na fãa tõnd niu yel-wẽngã yõ pʋga? Burkina nebã ra retame. M yãa neb sẽn yi tɩ maan video rãmb n yeele tɩ village rãmb sẽn yi n yet tɩ koom n tar bãmba tɩ b pa tar rɩɩba, tɩ yãmb tẽedame t'a iibe tẽ n relga nebã fãa bɩ tɩ yãmb pãa n tʋme yãmb na n zĩibe. M yãa neb ka yõod rãmb be Facebook, TikTok n gomd woto. Mam sã mi tɩ kelg nin-bãmb rãmbã yaa mam pa minda tɩ kẽn mam be ka n pa leok neb goame, parce que nina yalemda buud waoogame. Nina tagsgã ka yɩɩd, a tagsgã ka yɩɩda nu yẽega ye. Est ce que nin-buiidã yetɩ kom n tarba yaa b yeelame t'a iibe wa kõb rɩɩb la yaa bõe la nin-buiidã yetɩ kom n tarba yaa b pa tõe n tʋma wɛ? Est ce que b ra tõe n tʋma yaa b ra got? Est ce que Burkina village bʋg n yik n zoe n maan video n yet tɩ tẽng naab wa sõngb tɩ b rɩ? Yãmb na yã yẽ Burkina nebã sɩng n tʋmd n retame. Burkina nebã meng zoeta yãnd ne bõsgo. Burkina nebã zoeta yãndre ne bõsgo. La fo yaa tẽngã naaba, fo n tog n bao laafɩ n kõ tẽngã tɩ nebã tõog n tɩ tʋm wɛ. Yaa nebã n pa tõe n tʋma la b yetɩ wa kõ tɩ b rɩ wã. Est ce que nebã n da tõe n tʋma, b ra kota rɩɩb la a Blaise Compaoré meng n zĩnd ka menga, a pa kõ nebã rɩɩb tɩ b rɩ ye? Nebã ra tʋmd n rɩtame. A Sankara n zĩnd ka, nebã ra tʋmd n rɩtame. A Roch n zĩnd ka sɩngra, nebã ra tʋmd n rɩtame. Yaa yella sẽn wẽngã sẽn be wã tɩ nebã pa tõe n tʋma la b yetɩ b wa kõ tɩ b wa ne convoi. Convoi menga pa yetɩ b wa pʋɩbdɛ, b yetɩ b wa ne tɩ b ra, b pa yetɩ b wa pʋɩbdɛ. Tall convoi n waa yaa yãmb mi wʋm tɩ convoi kẽngã wã pa rɩɩb n tɩg n pʋɩ dɛ. Convoi ka rɩɩb n tɩgd n pʋɩt dɛ. Kelg neere, convoi rãmbã pa rɩɩb n tɩgd n pʋɩt fãa dɛ. Yaa commerçant n bas n be tẽngã pʋgẽ be wa teedo la b n boond tɩ convoi tɩ b tall n kẽngd wã sã n kẽng raadame wɛ yaa n pʋɩt la yaa convoi n na n tall n kẽng tɩ nebã raa la n ka tɩ n kẽngã. Yẽ la nebã yetɩ b wa ne wã wa. Yãmb na wa n be sã n ne vi wã pʋgẽ ne yaara tɩ wɛ zĩibe n ka na n tʋme n yeta iibã wa kõ tɩ b rɩ. Ãna yetɩ wa kõ tɩ b rɩ tɩ b tall n wa tɩ paam n ra tẽngã karg n gubga ne gedi tɩ ned ka tɩ n kẽ la ka tɩ n yi wɛ. Yaa rẽ fãa la mam yeel nebã yaa mam ne teel roto wã saad n maan tɩ b yõga neb sẽn koosd tɩ b essence tɩ yaa complice gia diig rãmba tɩ b yõgbame tɩ b ta teedo tɩ yaa complice tɩ mam kelga nebã la mam sĩnd wa. Yãmb ziiri wa na n rɩ yãmba la sẽn tɩg n yɩɩda yaa tẽng n dãmba na y pãnga. Yãmb pa bee tẽngã pʋgẽ be n yagd ziri la na y pãnga. Yãmb tẽedame tɩ yãmb na n põsam bɩ yãmb pa na n põs ye. Village rãmb n da be yaa tɩ wẽngã ra pa ta be rũndũ rũndã wẽngã taabe a ra sɩnga kɩdgende la yãmb be wogdg n yagda tɩ b kʋʋd nebã village rãmbã pʋgẽ na y pãnga ra n tẽeg tɩ yãmb paada be sẽn be b tẽngã pʋgẽ fãa gill yaa neb n yi village wã y tara neb be la village wã me na y tẽngã pʋgẽ na y pãnga. Yãmb pa maan ned wẽng ye, yãmb meng la yãmb maan wẽnga. Est ce que ya complice bõe n be neb nins n tar b essence sẽn kẽnd village rãmbã wã? Yãmb pa kẽng n ne convoy ye, yãmb pa tar rɩɩb n kẽnd ye, yãmb pa tar essence n kẽnd ye, tɩ commerçant bõonegã sẽn be village pʋgẽ bɩ wa yi n koos b yẽa n kẽng n tɩ ra essence rãmbã ne bidu rãmbã n lebg n tabd n wat village wã na n koose tɩ yãmb yetɩ yaa gediig la b wat n na n kõ. Tẽngã rãmb pa zomd moẽntɛ la tẽngã rãmb pa utilise pétrole la tẽngã rãmb pa rɩt la yãmb pa kẽnd n kõt b wɛ. Yaa bõe rãmb la tõnd Burkina meng sẽn lebga woto wã? Yãmb pa kõt tɩ b rɩtẽ tɩ nebã yit ne taxi moto rãmbã n tũud we wa so bugsã n kẽng tẽngã pʋgẽ n tɩg n ra teeda ne yʋnga n lebg n gil n wa tɩ yãmb yetɩ yaa gediil b wa tɩ na n kõ bõe gediil b wa tɩ na n kõ. Yaa gediisã yembr n rɩt sagb la yaa gediisã yembr n tar moẽntɛɛr la nebã tara moẽntɛɛ n be village rãmbã pʋgẽ be tɩ yãmb pa wat n wa. Yãmb n tõe yãmb tɩg n yõg nin-bãmb rãmba n kẽng tele wa ro n tɩ yagda tɩ yaa complice rãmba wa tɩ yaa complice bõe complice yaa tẽngã koam n yik n koos b yõor n tɩ bao kooda n tɩ bao essence n na lebg n wa village wã wa rɩ tɩ yãmb pa wat be wɛ. Est ce que yãmb wata be la yãmb wata be? Yãmb pa wat be tɩ bãmba rãmb maanda b sẽn tõe tɛka n tigd n baood b noor rɩɩbo n lebgd n wat n na n koose tɩ yãmb yagd tɩ yaa complice rãmb n yõgba n yagda. Yãmb n rat tɩ nebã y maneg kãngã menga kẽesda nin-buiidã ne taaba. Yãmb na n wilg ned yaa trafiquant, a pa tʋʋm sõng ye, mais yaa wakata n yaa woto. Rẽ yĩnga gãna kɩrenga nebã ra pa kẽnd n rɩkd pilla ne sigara wat n koor Burkina la rẽ tɩ gia diis n be la rẽ tɩ gia diis ka wɛ a mele kot kɩrenga a mele daadone n na n tall n kẽng sã ne yã bur kɩrenga nebã yit tɩ beene n tɩgd n rɩkd pille gãna n lebgd n watẽ n lebgd n wat yaa naparo kɩrenga sili n koosdẽ la rẽ tɩ gia diis ka wɛ. Tõnd zĩnda be wakat kan tɩ gia diis ka ye ra gaab tẽmsã fãa gilli bakoe kɩrenga fãa nebã ra kẽnda beene n rɩk teeda n lebgd watẽ. Est ce que rẽ tɩ gia diis n be la? Tʋʋm dũ yãmb yõgdb rãmb tɩ yaa complice, pa complice la baa fʋɩ, yaa nin-bʋɩd sẽn yãbde n pa tar rɩɩb n rɩt, n pa tar sã n ne sã n tɩgd n raad n wate maan ne sugri la mam nan kell n pa kan baase. M gomda ne dĩinã taoor dãmbã, katolike taoore, mɛrka wã taoore, moẽmba taoore, moona rãmsa n tɩg n yɩɩd moonaaba sɩd sɩda ne waoog ning buud fãa gill mam sẽn tar yãmb zugu wakat taam tɩ gom tẽngã yelle. Yãmb tɩg n dɩka noor pipi, yãmb dɩka noor yeta Ibrahim Taoor sẽn maan bũmb ninga fãa gilli. Yãmb naaga be rũndã rũndã wẽng ning sẽn maanda tɩ b tar nebã yõgda, tɩ fo sãn yɩ yetɩ f na n yel bɩ b yɩ yõk fo sãn yetɩ f na n tog sɩd bɩ b yõk fo la yellã pa malgda. Yãmb sẽn sĩnda, mam tẽedame tɩ wakat taame tɩ yãmb tʋg n wilg tɩ y nonga tẽnga moona rãmsã yẽ nanda naram sẽn zĩnd pĩnd nasaara wã sẽn wa n wa b yãba tẽngã yĩnga, b yika wakat ning sẽn da wa n segda n yãk neb tɩ b kẽng Côte d'Ivoire n tɩg n yẽse ne nasaara wa Burkina n wa n da pãsg n pʋɩ wa moona rãmb sẽn zĩnd wakat kãnga. B wilga b nonglmã tẽngã yĩnga, b yãba tẽngã yĩnga, b fãaga tẽnga modg ya tɩ yãmb me moona rãmsã yãmb wakat wã rũndã rũndã wã tɩ wakat sẽn wate bɩ b tẽege tɩ yãmb me talla wakat yãmb sẽn maane tẽngã nonglem yĩnga. La yãmb sã n sĩnda tɩ kẽer me wõna rãmb kẽer meng yit n tigd n zĩ plaas rãmbã pʋgẽ nebã sẽn yagd zĩri wã tɩ tẽngã tar sãango. Mam pa tẽ tɩ tõnd maanda tʋʋm tɩrg n kõta tẽngã ye. A tõnd n segl n bũmb ninga a yaa bũmb pa na naf tõndo n tõnd bas tɩ b tõe n yik n tɩ pig village ninga n tɩ kʋsẽ ne buud kẽerba n tɩg n yõg neb kẽer n wa namsdẽ tɩ yãmb sĩnda, yãmb dĩinã taoor rãmb ne n sĩnda, tɩ yãmb rog mik nanam sẽn ne n sĩnda, tɩ village rãmb meng tɩ b tõe n boole yãmb tɩ yãmb menga wʋm vẽenega tɩ b kʋla neba, b tɩg n kʋla ne tɩ yãmba moona rãmsa, yãmba dĩinã taoor dãmba y neeme, y wʋmame la y sĩnda tɩ b maande. Wakat taame tɩ yãmb tʋg n gome, wakat taame tɩ yãmb tʋg n tigim taaba n get tɩ tẽngã pa lebd be, wakat taame tɩ yãmb pa tʋg n bas nin-buiidã tɩ b sãamdẽ, wakat taame tɩ yãmb pa tʋg n base tɩ nasaara naama a wa wõr tẽngã n sãamdẽ tɩ yãmb zĩ n get ye sã n maandẽ a pa sõma ye. Wẽna wa ne laafɩ n kõ Burkina y barka.